Virun allem eng gutt Gesondheet, Freed an der Famill an am Beruff, an datt Der déi Ziler, déi Der Iech gesat hutt, alleguer erreecht. Ech hunn x-mol gesot, an dat schléisst awer déi aner net aus, déi jonk Portugise vun haut sënn d'Lëtzebuerger vu mar. Mir kënnen is et net leeschten, Kanner, déi duerch hir Sprooch benodeelegt sinn, an isem Schoulsystem duerch de Sift falen ze loossen. Kann een doraus eng Friemefeindlechkeet vun der adr erausliesen? Ech fannen et onerhéiert an ech soen hei ganz klar, et geet elo jidde Fall duer an et kann een net, wéi dat schonn eng Kéier de Fall war, sech hannert der Fräiheet vun enger Carte blanche verstoppen. Ech soen Iech, dat do kritt Konsequenzen a mir wäerten d'Demarchen op den richtege Plaze maachen. Et kann net sinn, datt d'Lëtzebuerger Press, virun där mer e grousse Respekt hunn, se huet et net ëmmer ganz einfach, fir esou neutral wéi méiglech ze rapportéieren, sech zum Werkzeug mécht vu wiem och ëmmer, oder datt e Journalist seng privat Meenung, seng privat Appréciatioun vun enger Partei dozou benotzt, fir déi Partei dobaussen an de Knascht ze zéien. Dat loosse mir eis net gefalen. Ech entschëllege mech derfir, datt ech domat hu missen ufänken. Et war net meng Absicht, mee mir kënnen dat ënner kengen Ëmstänn esou dobausse stoe loossen. Léif Frëndinnen a Frënn, elo zu dem eigentleche Sujet vun haut. 2011 war d'Jar, Der wësst et alleguer, vun de Prabbelien, méi konkret vun de Rettungsprabbelien fir den Euro. A mir fäerten, datt 2012 déi selwecht Suergen is erhale bleiwen. An och wa Lëtzebuerg gutt do steet, da muss ee soen, och hei mécht de Staat massiv Defiziter. Dat ware mer fréier net gewinnt, mee dat ass ewell de Fall. Och hei klëmmt d'Staatsschold rapid an éis ekonomesch a finanziell Situatioun ass méi vulnerabel wéi an anere Länner. Et gëtt nach ëmmer onmoosseg vill Geld moutwëlles verbëtzt. Sief et, datt ze vill opwenneg gebaut gëtt, sief et, datt falsch geplangt gëtt, sief et, datt Gaffe bei der Ausféierung geschéien. Ech huelen als Beispill ganz rezent den Tram. Do gi mer gewuer, datt schonn iwwer 10 Milliounen an d'Etüde gestach gi sinn. An da geschitt dat, wat mir als adr ëmmer gesot hunn, dat heescht, e gëtt wahrscheinlech net gebaut. Mir soe Gott sei Dank, da gëtt dat Geld alt wéinegstens net och nach zur Fënster erausgehäit. An ech wonnere mech dann iwwer deen neie Stater Buergermeeschter, dee jo dobaussen esou vill Zoustëmmung fënnt, Komm, ech zitéieren e wuertwiertlech, Komm, mir bauen en, wann et wierklech dat ass, wat gebraucht gëtt. Hie selwer stellt d'Fro, en ass emol net iwwerzeegt dervun, datt e soll gebraucht ginn. Mee wann d'Häre Bëttel a Bausch onbedéngt gäre mam Tram spillen, da sollen se kucken, datt se e bezuelt kréien. Et geet jiddefall net, datt se dofir de Lëtzebuerger Steierzueler als Geisel huelen. En zweete Chantier, op deem alles drënner an driwwer geet, ass den Enseignement. Den Niveau ass zënter Jaren dramatesch gefall an e fält weider. D'Schoulreform vum Primaire, dat wësse mer haut, mir haten et awer virausgesot, ass voll dernieft gaang. D'Demotivatioun vum Léierpersonal huet keng Grenze méi an d'Irritatioun a besonnesch d'Suerge bei den Eltere ginn ëmmer méi grouss. An elo soll eventuell am Secondaire dat selwecht geschéien. D'Ministerin weist sech onfäeg, déi Reform a Rou an am Dialog mat alle Betraffene virzebereeden. Mir froen is, Wou endegt dëst Land, wa mer dat Wäertvollst, wat mer hunn, d'Matière grise an d'Kreativitéit vun ise Kanner esou verbëtzen? An da muss ech den CSV-Generalsekretär Marc Spautz zitéieren, dee viru kuerzem verlaangt huet, mer solle méi manuell Aarbechtsplazen hei am Land schafen, fir déi Leit ënnerdaach ze kréien. Léif Frënn, dat ass d'Ageständnis vun der Kapitulatioun virum Desaster an isem Bildungssystem. Wann ech muss soen, mir brauchen elo méi manuell Aarbechtsplazen, well mer kréien is jonk Leit net méi op deen Niveau forméiert, op deem mer se gären hätten, ass dat d'Äntwert vun der Regierung op d'Lissabon-Strategie, déi gesot huet, mir wëllen an esou vill Jar déi Bescht op der Welt sinn. Sécher, an der Schoul ass en Deel vun de Problemer. op d'Immigrantekanner zeréckzeféieren. Dat ass jo ëmmer d'Explikatioun, déi een ze héiere kritt. Mee da muss ech, muss ee sech deene Problemer stellen. Wa mir e Land sinn, wou vill Leit gären hikommen, a mir si frou, datt se heihinner kommen, fir is hei ze hëllefen, da muss ee sech deene Problemer stellen. Da kann een net virdru kapituléieren. Mee wéi d'Léierpersonal vum Primaire virun de leschte Wahle manifestéiert huet, do huet den Här Juncker de Problem mat enger massiver Erhéijung vun de Gehälter geléist. Et wär méi responsabel gewiescht, en hätt sech ëm déi wierklech Problemer am Enseignement gekëmmert, déi seng Ministesch net capabel ass ze léisen. Méi wichteg, an dat ass eng Erkenntnis, déi ass net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, wéi den Immigratiounshannergrond fir de Succès, ass den Encadrement doheem. Et ass och wichtig, datt besonnesch an deenen 3 éischte Liewensjahre vun de Kanner, ass is elo nach an de Course gesot ginn, offiziell vun de Gemengevertrieder, et ass immens wichteg, déi 3 éischte Jahre vun de Kanner, datt eng Bezuchspersoun do ass, datt d'Kanner do richtig encadréiert sinn, well dat, wat se do verléieren, dat ka keng Schoul a keen Enseignement a keng Programmer herno méi wettmaachen. Dofir se mir fundamental anerer Meenung. Mir trieden derfir an, datt d'Familljenzoulagen solle gebündelt ginn, datt d'Familljen déi Zoulagen integral solle kréien an datt si d'Fräiheet sollen hunn ze decidéieren, ob dann ee vun den Eltere während enger Zäit sech eng Auszäit hëlt, seng berufflech Karriär ganz oder deelweis ënnerbrécht, fir sech intensiv ëm d'Kanner ze bekëmmeren a fir derfir ze suergen, datt se dann esou an d'Schoul era starten, wéi mer is dat alleguer wënschen. Déi beschte Bekämpfung vum Chômage sinn net Beschäftigungsinitiative vun csv an LSAP, entschëllegt, LCGB an OGBL, mee eng zolidd Erzéiung a Bildung fir is Kanner a Jugendlech. Mee hei am Land, de Chômage klëmmt a klëmmt, bis datt d'Faass eng Kéier iwwerleeft, an ech fäerten, dat wäert net méi ganz laang daueren. A mir hoffen, datt dann déi Responsabel dofir zur Verantwortung gezu ginn. Zu där ganzer Thematik gehéieren och d'Baupräisser, oder d'Baulandpräisser méi richtig, hei am Land. Déi Situatioun, datt bei is Terrainen esou deier sinn an déi anscheinend net an de Grëff ze kréien ass, bedéngt, datt bal all Familljen zu zwee musse schaffe goen. An dat generéiert erëm déi Problemer hannendrun, déi ech elo grad ugeschnidden. Mir hätte Solutiounen derfir. Ech wëll der zwou uräissen. Dat eent ass, et muss genuch Bauland erschloss ginn, well mir sënn an enger Économie de marché. Wa genuch do ass, wann d'Offer an d'Demande am Gläichgewicht sinn, da ginn déi Präisser ganz sécher erof. Awer dee Moment, wou de Perimeter erweitert gëtt, ass jo do, wou de Pouvoir public d'Saach an der Hand huet, Wann aus enger grénger Wiss op eng Kéier Bauplaze ginn, da mussen d'Konditiounen virdru festgeluet ginn an net duerno, wann et effektiv Bauterrain ass. An dat Zweet ass, datt mer mat de Genehmigungsprozedure wierklech méi séier musse virukommen. Do gëtt jo jarelaang driwwer lamentéiert an et geet awer net vun der Plaz. Loosst mech nach e Wuert zum Ëmweltberäich soen. Mir hunn Investitioune gemaach an all méiglechen Humbug an de leschte Jaren a Jarzéngten, well mir hate vill Suen an alles dräimol ze deier. Mee do, wou et wierklech néideg gewiescht wär, do ass ganz dack net vill geschitt. Mir hunn, ech wëll dat Beispill nëmmen hei unféieren, well dat viru Kuerzem och an esou engem Cours virgedroe ginn ass, Retard an der Moderniséierung vun de grousse Kläranlagen hei am Land. De Lëtzebuerger Staat huet fir déi nächst wéinegstens 5 bis 6 Jar eng Amende ze bezuelen op Bréissel vun 11.000 Euro den Dag, well mer net capabel waren, is grouss Kläranlagen an deem Zäitraum, wou mer is engagéiert haten, an d'Rei ze setzen, ze moderniséieren an dohin ze kommen, wou se misste sinn. Stellt Iech mol vir, wat dat e Gaspillage u Geld ass. Aner Infrastrukturen, déi manner wichteg gewiescht wären, déi hu mer mat groussem Pomp a mat hei an do einer Violatioun vun der Gesetzgebung duerchgebaatscht. An der Energie ass et ähnlech. Mir haten héich Engagementer geholl a mer mussen elo deier bezuelen, fir CO2-Zertifikater anzekafen. An der Landwirtschaft ass d'Dëppe vun Investitiounshëllefen zwee Jar virum Auslafe vum Agrargesetz eidel. Um Härebierg muss de Minister eng Revolutioun mat Boxemännercher néierschloen an en desillusionéierte Wirtschaftsminister léisst eise Grand-Duc. op enger Wirtschaftsmissioun einfach am Stach a kënnt heem geflunn fir dem Land ze erklären, datt en d'Flemm mat dëser Regierung hätt. Dat eenzegt wat d'Regierung a leschter Zäit fäerdeg bruet huet, ass d'Decisioun den Index ze manipuléieren. Dat virum Hannergrond vun der Tatsaach, datt d'Akommesschéier tëscht deene klengen an deenen héije Gehälter staark ausernee gaangen ass. Dës geplangten Indexmanipulatioun trëfft dofir just déi Leit mat klenge Léin a Pensiounen, déi et duerch d'Präisdreiwerei vun der Regierung ëmmer méi schwéier kréie fir d'Enner beieneen ze kréien. Dat ass och eng Schinn. Mir sinn eng Partei, déi aus dem soziale Volet hierkënnt, wou mir eis sécher wäerten derfir asetzen, datt et déi Leit net däerf treffen. Mir hunn awer gläichzäiteg och en Aen fir d'Suergen, besonnesch vun ise méi klenge Betriber, déi a Konkurrenz zou den Nopeschbetriber iwwer der Grenz stinn. A mir wäerte sécher do eng verantwortungsvoll, verantwortungsbewosst Haltung anhuelen. Loosst mech schléisse mat engem Zitat aus dem Leitartikel vum Lëtzebuerger Wort vum drëtten zwieleften vum leschte Jar, däitsch, Die dialogrenitente Unterrichtsministerin treibt Professoren und Schüler zur Weißglut. Der desillusionierte Wirtschaftsminister schmeißt hin, will noch was vom Leben haben. Und da kënnt et, Die nächste Frage, die wehtut, noch eine schlimme Ahnung, Kann es sein, dass uns die Politiker mit Mut, Fantasie und Visionen abhanden gekommen sind? freet d'Lëtzebuerger Wort. Mir soe ganz klar Neen, et gëtt se nach. Mee gitt se wannechgelift net bei d'Regierung sichen. Ech soen Iech Merci. Voilà, awer nach steet ganz bescheiden dohannen de Generalsekretär vun der Chamber hei begréissen an him villmools Merci soen, datt en de Courage hat, hei bei eis ze kommen. An deem Sënn, wou ech da elo ging bieden, d'Fläschen opzemaachen an zesumme mat iis unzestoussen op dat neit Jar, op eng gutt Gesondheet, op vill Succès an op alles dat, wat der iech gewënscht huet, wéi dat neit Jar ugefaangen huet. Merci.